King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ding pig-anam tamu pung misteryo, ila ring misteryo ning lungkut. Ing mumunang misteryo, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno. Yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a maypapastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo king lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadyang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a maypapastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryos king lungkut, Ing pangaputungan nang koronang suksuk, Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Virgen de los Remedios, panalangin. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi. At ilumu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king lungkut, ing pamamusan nang Jesus king krus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Bapu Maria, mitmu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, iuli mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king lungkut, ing pangamate nang Jesus king krus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mo sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakwan nang anak nang Eva. Ikang pangisnawan ming malalam, daralung ke mangatatangis kening karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak king bie na at kamatayan, at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na mu ring Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Panalangin at kapasalamatan king balayan ning Mayap a Pastul, lalu na ing kapasalamatan da ri Barangay Cabetican, San Vicente, Duat, San Antonio, Santa Barbara, Concepcion, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Rosita Laksamana, Eduardo and Regina Gomez, king karelang wedding anniversary. King special intention da ri Encarnacion Bernardo and family, Mr. and Mrs. Jesse Salak and family, Maria Manalo, Juliet Pineda. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, king death anniversary da ri Vicente Herrera, Primitiva Galang, Lorenzo Galang, Lordina Tiongco. King 40 days nang Il Marvin Nunga, Victoria Gaza. Kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli Senior, Edwin, Catalina, Juan, Carlito, Antonia, Antonio, Apung Kiko, Apung Destang, Felix, Juana, Josefino, Juanita, Segundina, at Javier. Anting metung a pamilya, talakad ta pu ban makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Anak ning Dios mipaligayan ya, at ing Dios mipaligayan ya kapamilatan na. Ing keyang kamatayan at pamanyubling mebie, paligayan na kayu naman sana, at ing mapamakalulu nang lugud, manatili yang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Atyu tana pu ngeni king Martes Santo, king kekatamu pung ebanghelyu, damdaman tamu nung makananu yang migtaksil i Judas Iscariote king Ginu tang Jesucristo. Karing pamikatagun a mikasala tamu laban king Apung Ginu, laban karing kaparatang tau, karin tamu maging taksil a anak ning Dios. Pero kapatad, king pamaktaksil tamu king Apung Ginu, e pu manaliwa ing lugud ning Apung Ginu kekatamu. King mitmung kapakumbaban, ganakan tala, kilalanan tala ring kekatang pamikasala, at aduan tamu ing pakalulu ning Dios karing pusu at pamibiebie tamu. Itamu ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang angeles ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, tanggapan mi sana ing kekang kapatawaran at pakalulu, kabang pagmasusyan ming pamailasan at kamatayan ning Ginu, a mabibie at mag-ari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ikayung kapuluan, makiramdam kayu kanaku, pakiramdaman yu kung masalese. Ikayung bansang mangarayu, ing Ginu inaus na naku, bayu ku pa mibait. Atyu ku pa king atyan nang ima ku, inagkas na ne ing lagyu ku. Ing asbuk ku, inapus neng matalas a espada. Pimpan na ku at inagape king gamat na. Pepalyarian na kung metung a paslung pekatilus. Selaksak na ku king tukil nang paslu, ngana kanaku, Israel, ika ing talasuyu ku, king kapamilatan mu mipaligayan ku. Ngaku naman sinabi king lub ku, mipagkasakit kung megobrang alang kabaldugan, sayang a mistula ing pigisan kung sikanan. Makanyan man, atyu ku pa murin king Ginu. Ing katuliran a tatalakaran ku, atyu king Dios ku, a ablas a pepanayan kung datang. Mirangal ku king panimanman ning Ginu, ing Dios ku ya ing pasikan kanaku. At ngeni ing Ginu a miyubug kaku king atyan nang ima ku, ban aku ing maging talasuyu na, ban i Jacob akwa neng ibalik keya, ban ing Israel akwa neng atipun king arapan na. Migsalita ya, nganang sinabi, E makagyu ing ika maging talasuyu ra ka, ban ibawi ku la ring tribu nang Jacob, at iyuli ku la ring mengatagan ning Israel, bagkus gawan da kung sulu da ring Hentil, ban kanita ing pamagligtas ku miras angga karing kasesepuan na ning labuad. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. King labi ku, ibulalag da ing katuliran ku. Ding labi ku, ibulalag da ing katuliran ku. Keka, O Ginu, karin ku magsantung, kapilan man e mu ku paburen mabigu. Ikabus mu ku king uli ning pakalulu mu, at angwan mu ku, tingiran mu ku, at iligtas mu ku. Ding labi ku, ibulalag da ing katuliran ku. Maging metung kang kutang santungan, metung a kutang matatag a magligtas kanaku. Uling ika ing kuta ku, ika ing buntuk a batu ku. O Dios ko, iligtas mu ku karing gamat da ring mangarok a tau, king pamanalipit da ring e kikilalang matulid at ding maglulupig. Ding labi ku, ibulalag da ing katuliran ku. Ika mu bukud, O Ginu, ing panaligan ku, keka ku menalig, O Ginu. Ibat pa king kayanakan ku, keka ku migtiwala, ibat pa king aldo kung kebaitan, manibat pa king atyan nang ima ku, ika na ing sikanan ku, alang likat, ika ing purian ku. Ding labi ku, ibulalag da ing katuliran ku. Ding labi ku, ibulalag da ing katuliran mu, at ing pamagligtas mu, idalit da aldo-aldo. Bista man e ku agyung ibulalag ngan, O Dios ko, tiru mu ku ibat pa king kayanakan ku, anggaman ngeni bulalag ku ing makapagmulala mung dapat. Ding labi ku, ibulalag da ing katuliran ku. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kaybat nang asabi iti, i Jesus melingas ya kapilubluban at nganang sinabi, Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing metung kekayu ipanganyaya na ku. Ding alagad, milalawayan la metung at metung, pagtakan da nung nanu ing amanuan na. Ing alagad a pakamalan nang Jesus, makahandig ya king siping na. I Simon Pedro, sininyalan ne at sinitsit na kaya, Ikutang mu nung ninu ing amanuan na. Inya mighandig yang pasibayu malapit king salu nang Jesus at ngana, Ninu ya, Ginu? Ya itang dinan ku king kapirasung tinape a itiltil ku king salsera, nganang mekibat Jesus. Tiniltil ne ing kapirasung tinape at binye ne kang Judas a anak nang Simon Iscariote. Ketang mismung penandit a ita, kaybat neng sinubung Judas ing kapirasung tinape, linub ya kaya i Satanas. I Jesus ngana kaya, Itang daptan mu, daptan mung agad. Metung man karing aliwang atyu king lamesa, alang mekaintindi nung bakit sinabi na iti. Anti na ning i Judas, ya ing tatalan king bulsa. Inisip ding mapilan king i Jesus, sinabi na kaya, Saliwan mu na itang kailangan tamu para king piesta. O kaya atin yang amanuan a ibie na karing kalulu. Kabuda pa ngana neng Judas itang tinape, linwal yang agad. Bengi na kanita. Kalako nang Judas, i Jesus ngana, Ngeni ing Anak ning Tau mipaligayan ne, at kagum na ing Dios mipaligayan ya. Nung ing Dios mipaligayan ya, kagum na. Ing Dios paligayan ya naman king sarili na, at paligayan ne pin, e na lambat. Anak kayu, ditak na mung panaun ing kayabe yu ku. Ikayu, panintunan yu ku, at kalupa ning sinabi ku kareng Judio, sasabian ku naman kekayu ngeni, e kayu mipunta king puntalan ku. I Simon Pedro ngana, Ginu, nukarin ka munta? Mekibat ya i Jesus, King puntalan ku, e mu ku atukyan ngeni. Tukyan mu ku potang bandang tauli. I Pedro ngana kaya, Bakit e ra ka atukyan ngeni? Makasadya kung idaun ing bie ku para keka. Ika, idaun me ing bie mu para kaku? Nganang mekibat Jesus, Ing katutuan sasabian ku keka, bayu ya tulaw king manuk, akua mu na kung alingan makatatlung ukdu. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Hello. Hi. God is good all the time. My dear friends, I don't need to tell you why God is good. God is really good because He gathers us once again. Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Atyu tana pu ngeni king Martes Santo, metung ya pu karing aldo na ning banal a paruminggu. Ing banal a paruminggu o ing Holy Week, nanu ing mumuna nang aldo? Domingo de Ramos. Anya pin pu bayu taya luban ing ebanghelyo ngeni, mag-review ta pa mu kareng mengalabasan a kapagmasusyan. Anya pung Domingo de Ramos, genakan taya ing matagumpe nang pamanlub ning Ginu tang Jesucristo karin keng Jerusalem. At nung mingated ko pu ketang pamamindisyun palaspas keng ebanghelyu, anyang ing Ginu tang Jesucristo, utusan no reng alagad na at papantun yang saken. Nanu ing sinabi na at pepapantun na kareng alagad na? Nanu yang klasing saken? Asno, e ne man pu Land Cruiser, e ne man pu Montero, e ne man pu kabayu, ing rinequest na asno ya. You might ask me, Among, mapna mu e ya pu kabayu? E wari pu mas mabilis ya ing kabayu kesa king asno. Sana kabayu nya mu bang kanita agad yang miras i Jesus keng Jerusalem. Let us take into consideration, and we have to remember, asno or donkey, it is an animal of peace, wherein horse, it is an animal of war. At tutu naman pu yan, ikumpara meng asno o ing donkey king kabayu, ing asno mas payapa ya itsura, mas maganaka ya itsura. Samantalang ing kabayu, potang akakit taya keng pelikula, nukarin de pu gagamitan king giyera, kaguluan, pamisagsagan, pamipate-pate. E ya mu pu masanting a balita kekatamu ita at paganaka, ing aring dinatang busal tamu, e naman pamisagsagan, e naman giyera, e naman kaguluan ing darla na, nune ing darla na kapayapan, lugud, kapatawaran. O yan ing Ginu tang Jesucristo. Nya ing sangkan ot asno ya ing inyawad na kareng alagad na. And we have to remember, donkey, it is a labor animal. Gagamitan yang pagobra. Anting paganaka kekatamu, ing aring dinatang busal tamu, dinatang ya, e ban pasuyu kekatamu, nune ba yang sumuyu kekatamu. O ita pu ing sangkan, obat asno ya ing inyawad na ning Ginu tang Jesucristo. At bukud pu kanita, kabang lulub ya Jerusalem ing Ginu tang Jesucristo, ding tau atin lang darlang palaspas, bungang tanaman, palm branches, ot atin la pung tatalnan makanita. Kasi pu reng palaspas kareng Hudyo, darla do reta, wawasiwas do reta, potang daratang ya ing ari, lalung-lalu na nung ing ari, sinambut ya keng digmaan. Kasi pu ing palaspas, tanda ne ning tagumpe. E ya mu pu masanting a paganaka kekatamu ita, ing Ginung Jesus a dinatang keti king yatu, menagumpe ya laban king dalumdum, menagumpe ya laban king kasalanan. Anya pin pu nung ilage yu kareng pibale-bale yu, lalung-lalu na kareng awang at pasbul yu retang palaspas a mebendisyun, e yu pu isipan pangontra lang kidlat, e yu pu isipan pangontra lang duldul. Sana pu, detang palaspas a reta, paganaka da kekayu, nanu man ing pagdalanan yu, kalupa ning Ginu tang Jesucristo, managumpe tamu king pamibie-bie tamu, king saup at lugud na ning Apung Ginu. Amen? At bukud pu kanita, anyang ing Ginu tang Jesucristo, lungub ya pu keng Jerusalem, e wari atin la pung lalatag a balabal. Gewa na pung Apung maymay ita, itang balabal, demusak na la, e la pu mengasira. Ali la, matibe la ne pu. Ot pu ating balabal makanita. E waring balabal pu gagamitan ya, istung marimla ka, ilage me keng katawan mu. Ing balabal gagamitan ya, istung megobra ka, mipawas ka, malyari meng panguskus keng lupa mu. Pero balu yu pu ing Ginu tang Jesucristo, e no pu king waring balabal, e no lege king katawan na, nune demusak na la. Anting paganaka kekatamu, karas king Ginu tang Jesucristo, igit king painawa, yapin ing obra. Igit king painawa, yapin ing sakripisyu. Kakasabi ku pa nandin, our Lord Jesus Christ came in our midst, not for us to serve Him, but for Him to serve us. At bukud pu kanita, ating balabal, uling ding balabal, paganaka na kekatamu, ing aring dinatang busal tamu, e ya mu basta-basta ari, nune metung yang marangal a ari, nya pin pu ating balabal. At bukud pu kanita, kabang kakanyanan do retang palaspas, nanu ing kukulisak da reng tau, "Hosana, Hosana, anak nang David." Unfortunately, nung ninu retang ginulisak, "Hosana, Hosana, anak nang David," king katataulian, ila mu naman ing kinulisak, "Ipaku ya king krus, ipaku ya king krus, paten ya, paten ya." O ita pu siguru ing makalungkut a balita karen. Detang taung sinalubung king Ginu tang Jesucristo, e misadsad ing lugud da king Apung Ginu. Malungkut yang balita, marok yang balita. Pero ing mayap a balita, nung detang taung sinalubung kang Jesus, e misadsad ing lugud da king Apung Ginu, ing Apung Ginu, pane nang sasadsad ing lugud na kekatamu. Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Among, oting Apung Ginu ikua nang asadsad ing lugud na kekatamu. Kasi bukud ketang malinis ya ing pusu ning Apung Ginu, ing pusu ning Apung Ginu, malwalas ya. Makasalanan ka, marok ka, kaluguran na ka ning Apung Ginu. Biasa ka, mangmang ka, kaluguran na ka ning Apung Ginu. Anak ka, makwalta ka, matwa ka, kaluguran na ka ning Apung Ginu. Kalulu ka, mayaman ka, kaluguran na ka ning Apung Ginu. Uling karas king pusu ning Apung Ginu, ala ne man pung pipilinan. Itamu ngan, mikakasya tamu keng pusu na ning Apung Ginu. At oyta pu siguru ing paganaka kekatamu kanitang Domingo de Ramos. Nung ing Apung Ginu, malwalas ya ing pusu na para kekatamu. Sana anting anak na, sana anting Katoliko, sana anting Kristiano, malwalas ya mu naman, maragul ya mu naman ing pusu tamu, ba tayang luguran ning Apung Ginu, kapamilatan ning pamaglugud tamu karing kapara tang tau. Atin pung metung a pari ngana, atin pu kanung aduang klasing pusu. Latin terms, karin no pu sinabi. Ita pu kanung mumunang klasing pusu ngana, anima pusilla. Sabian yu ne mu pu, anima pusilla. Anima pusilla. Matundu na ko pu. Mas masikan, anima pusilla. Among nanu pu ing buri nang sabian ning anima pusilla? Ing buri nang sabian ning anima pusilla, narrow heart, small heart, narrow soul, small soul, malating pusu, makitid a pusu. And if we try to see the gospel last Sunday, ninu pu kaya kareng karakter keng ebanghelyu, detang taung ating maskup at malati pusu? Mekad retang taung migtaksil king Ginu tang Jesucristo. Mekad atyu ya i Pilato. Mekad atyu ya i Judas Iscariote. Mekad detang taung ginulut king Ginu tang Jesucristo. O reta pu reng ating anima pusilla. At itang metung a klasing pusu, anima magna. Sabian yu na mu pu, anima magna. Mas masikan, anima magna. Nanu pu ing buri nang sabian ning anima magna? Broad heart, big heart, broad soul, big soul, maragul a pusu, malwalas a pusu. At nung lawen tala pu retang karakter anyang Domingo, ninu pu kaya karela ing ating malwalas a pusu? Siguru mumuna neng dili ing Ginu tang Jesucristo. Atyu ing Indung Birhen Maria, atyu la reng alagad na, atyu la retang menatiling tapat angga na king katataulian ning bie na ning Ginu tang Jesucristo. At oyta pu siguru ing paganaka kekatamu, sana ing pusu tamu e ya anima pusilla, nune anima magna ya. Kalupa ning Apung Ginu, malwalas ya sana ing pusu tamu, ba tayang aluguran, kapamilatan ning pamaglugud tamu karing kapara tang tau. Amen. Ikaba ke pu ing omilya ku, Martes Santo pu ngeni, makanini, makaba ya talaga ing omilya. Okay mu pu kekayu? Domingo de Ramos ta pa, napun pu nanung atin, Lunes Santo. And if you try to see and remember the gospel, it was all about Mary of Bethany. I Maria, aliwa pu ing Indung Birhen Maria. Nune i Maria, kapatad nang Lazaro, kapatad nang Marta, kakaluguran no ning Ginu tang Jesucristo. At ing Ginu tang Jesucristo, mekipagbisita ya kari Maria. At kalub na ning Ginu tang Jesucristo kari Maria, nanu ing gewa nang Maria? Dinuku ya king arapan ning Ginu tang Jesucristo, inwas ne bitis ing Ginu tang Jesucristo, e king danum, nune king mala pabanglu. Kapatad, kareng Hudyo, atin lang kaugalian. Istung makipagbisita ka karela, wawasan da ka bitis. Amungut kailangan da ko pung wasan a bitis. Bakit pu potang mangan ka gamitan me ita? Ali, e wari pu karin king Jerusalem, anyang panaun a ita, ala naman pung makaing saken. Ala namang Montero, ala namang Fortuner. Maglakad la mu reng tau. At anyang panaun a ita, e no man sementado reng dalan. Anya pane lang maglakad ding tau at mamalikabuk la bitis. At potang makipagbisita la, kailangan wasan do bitis. Bakit pu? Kasi potang mangan la, ing lamesa da, e da no man kalupa reng lamesa tamu, matas la reng lamesa ta ngeni. Anyang panaun ning Ginu tang Jesucristo, ing lamesa da, detang ausan tamung dulang. Anya pin kailangan, wasan do bitis. Pero kapatad, king ebanghelyo, i Maria ning Betania, inwas ne ing Ginu tang Jesucristo king maldiling pabanglu. At basi keng binasa ku, ing presyu na kanu nitang pabanglu, tutumbas ya king sweldu nang pabanua ning ordinaryung magobra. Pero e ne pu pengihinayangan Maria ning Betania ita. Bakit pu? Kasi higit ketang ulaga na ning pabanglu, mas ikit ne ulaga ing Ginu tang Jesucristo. At bukud pu kanita, dinuku ya. E ya mu pu tanda ning kapakumbaba nita a kailangan tang apusan, karas king bie tamu anting Katoliko. Sabi da pin pu, ing Ginu tang Jesucristo, mababa ya lub. And I think our Lord Jesus Christ is inviting us to imitate His humility. At bukud pu karin, nung lawen taya, i Maria ning Betania, sinalingalngal pu kanu itang pabanglu, anting paganaka, ing lugud nang Maria ning Betania, sinalingalngal mu naman. Mekadaliwa mu ing lugud nang Maria, nune ing lugud na ning Ginu tang Jesucristo. Pero ing paganaka kekatamu, nung ing Maria ning Betania sinalingalngal ing lugud na king Ginu tang Jesucristo, sinalingalngal naman ing buluk nang Judas Iscariote. Nanu ing sabi na king ebanghelyo napun, "Ay, ot ginamit mung panwas bitis ing mal a pabanglu? Te mu na mu pisali bang kanita penakitan tamu at penyaup tamu karing pakakalulu." Pero ing Ginu tang Jesucristo, balu neng isipan nang Judas Iscariote. E wari Judas Iscariote, treasurer ya. Bukud ketang treasurer ya, mapangupit ya, mapanako ya. Pota buri na lang ibulsa detang pera. At balu yu pu, ing makalungkot, alagad ne pa mung Jesus, pero e ne ikit hulaga ing Ginu tamung Jesucristo. At napun king Lunes Santo, ing paganaka kekatamu, sana ing apusan tamu king pamibie-bie tamu, alang aliwa, nune ing Maria ning Betania. Sana anting Katoliko, anting Kristiano, king pamibie-bie tamu, akit taya ulaga ing Apung Ginu. At nung akakit me ulaga ing Apung Ginu king pamibie-bie mu, sana pane yang makasentro king bie mu ing Apung Ginu. Nung e me man asentro, kailangan makauna ya ing Apung Ginu. Among, bakit pu? Istung sinentro mi ing Apung Ginu king pamibie-bie mi, milako no pu reng problema, milako no pu reng kapagsubukan, ikayu pu kutnan da kayu. Nung makasentro ing Apung Ginu king pamibie-bie tamu, sa tingin yu mawala no reng problema? Yes or no? No. Sa tingin yu mawala no reng kapagsubukan? Yes or no? No. Among, uy, ita naman pala e. E no man pala mawala reng problema, agyang makasentro ing Apung Ginu king bie mi, mapna mu papasentro ya pa ing Apung Ginu king pamibie-bie mi. Simple ya mu pu ing pakibat ken. Maniwala ku anting pari, potang king bie tamu anting Katoliko, makasentro ya ing Apung Ginu, datang man ing maragul a problema, datang man ing mabayat a kapagsubukan, siguradung alampasan tamu. Amen? Bakit uling masikan tamu? Ali. Bakit uling magaling tamu? Ali. Bakit uling biasa tamu? Ali. Bakit uling mamantabe ya at luluguran na katamung alang patugut ning Apung Ginu? Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. At nung lawen taya pu ing ebanghelyo ngeni, it is all about the betrayal of Judas Iscariot. Ing pamagtaksil nang Judas Iscariote king Ginu tang Jesucristo. Nung kutnan da kayu pu, ninu pu reng taung pwedeng magtaksil kekatamu? Kasaman? No. Kaibigan? Yes. Tandanan tamu pu. Deng pu kanung pwedeng magtaksil kekatamu, aliwa naman pu reng kapate tamu. Aliwa naman pu reng kasalang tamu. Nune retang taung kaluguran tamu. Bakit pu? Kasi potang ing tau kapate mu ne, e na na kailangan pagtaksilan na ka. Kapate mu ne e. Potang ing tau kasalang mu ne, e na kailangan ing pagtaksilan at lokwan na ka. Kasalang mu ne. Ing tau pu kanung pwedeng magtaksil kekatamu, detang taung pakamalan tamu. Detang taung luluguran at lulugud kekatamu. Nya pin pu apansinan yu, nung mipagtaksilan na kayu, manasakit ka, manamdaman ka, kasi kaluguran me, kasi pakamalan me. Kaduang kutang, bukud ketang kutang a ita, ninu pu kanung mas makalunus, ing taung migtaksel o ing taung mipagtaksilan? Ing taung migtaksil. Deng aliwa sasabian da itang taung mipagtaksilan. Mekad tutu pu ita, keng mumunang banda, siguru, makalunus ya itang mipagtaksilan. Bakit? Kasi mewala ya king pamibie-bie na itang taung luluguran na. Pero king katataulian, mas makalunus ya pa mu rin itang taung migtaksil. Bakit pu? Kasi ing mewala king bie na, ya pin itang taung tune lulugud kaya. Itang mipagtaksilan, e ne man talaga makalunus. Kasi ing mewala king bie na, taksil ya, traidor ya, mapagloko ya. Samantalang potang migtaksil ka, ing mawala keka, itang taung lulugud keka. Anya pin pu ing paganaka king ebanghelyo, e taya kakalunusan ing Ginu tang Jesucristo. Uling king katataulian, ing tune makalunus, alang aliwa, nune i Judas Iscariote. At pakatandanan yu, nung manatili tamung taksil king pamibie-bie tamu, alang kapayapan king pusu tamu. Lawen yu, potang atin kong paglokuan, potang atin kong lalamangan, potang atin kong dadamusakan a pangatau, ating guilt feelings. Manamdaman kayu, guilty kayu. Bakit? Uling balu mu magtaksil ka. Uling balu mu magloko ka. Uling balu mu maglaram ka. Anya pin kapilan man deng taung magtaksil, ala lang kapayapan at tula king pusu ra. Makanyan mu naman king bie tamu, anting Katoliko. Daratang king pamikatagun, pagtaksilan taya ing Apung Ginu. Kapilan? Potang mikakasala tamu. Kapilan? Potang darapat tang marok king pamibie-bie tamu. Pero ing malino king ebanghelyo, bista man i Judas Iscariote, pigtaksilan ne ing Apung Ginu, king katataulian, ing Apung Ginu, menatili pa mu rin ing lugud na kang Judas Iscariote. At nung kutnan da kayu pu, sa tingin yu, megkamali ya ing Ginu tang Jesucristo king pamamili na kang Judas ban maging alagad na? Yes or no? Yes or no? Sa tingin yu pu, ing Ginu tang Jesucristo, megkamali ya anyang pinili ne i Judas Iscariote bang maging alagad na? Yes or no? Sa tingin ku, no. Kasi Ginu ya e. E ne man magkamali ing Apung Ginu. Siguru pu e megkamali. Ing megkamali, alang aliwa, nune i Judas Iscariote. Bakit pu? Megkamali ya desisyon, megkamali ya plano, megkamali ya pinili. Anya pin mepariwara ya at meging miserable ya ing pamibie-bie na. Sana pu king bie tamu anting Katoliko, makanyan mu naman. Kalakalale tamu kareng gagawan tamu. Kalakalale tamu kareng desisyon tamu. At pakisabi kung mayap, ikawani yu na ing sarili yu kareng aliwang bage, aliwa mu king Apung Ginu. Uling istung ing tau, kewani ne ing sarili na king Apung Ginu, maging miserable ya ing pamibie-bie na. Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. At katataulian pu, Holy Week, kapigaganakan king lugud, kapigaganakan king kapatawaran, kapigaganakan king kapakumbaba na ning Apung Ginu. Sabian yu na mu pu, malugud. Mikakalugud. Kalagua na pung sabian, e. Pero neng kaya ne kasakit gagawan. Bakit pu? Kasi e naman balang taung akakayabe tamu kalugud-lugud. E naman pu balang taung akakayabe tamu katanggap-tanggap. Pero pakatandanan tamu, ngana pin ning Ginu tang Jesucristo, nanung panayan yung ablas nung ding luluguran yu mu, detang taung malugud kekayu, detang taung maganaka kekayu. Ala pu palang ablas kanita. Atin pu kanung ablas menibatan king Apung Ginu, potang liguran taya, agyang e ya man kalugud-lugud, potang tinggap taya, agyang e ya man katanggap-tanggap. O, ita pu ing lugud nang Kristo kekatamu. E ku kalugud-lugud, e kayu kalugud-lugud, e ku katanggap-tanggap, e kayu katanggap-tanggap, pero tinggap at liguran na katamu ning Apung Ginu. Sabian yu pung masikan kareng kasiping yu, sikan yu, agyang makanyan ka, kaluguran da ka. Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Lulwal pu keng arung, e. Bukud ketang maging malugud tamu, ing lugud kanu mas apasyag me king relasyun potang biasa kang mamatawad. Sabian yu na mu pu, magpatawad. Mas masikan magpatawad. Kalagua na pung sabian, e pu, pero ne kasakit gagawan. Pero pakatandanan yu, king pamibie-bie yu, nung pane kong sisimba, pane kong mangadi, kaya ko makapamatawad karing kapara yung tau, metung ya ing asabi ku kekayu. E ko pu manamdaman, hipokritu kayu. Hipokrita kayu. Among kasakit yu naman pung magsalita, pari kayu pa mu, sinabi yu kekami yan. Tutu pu ita, nung pane tang sisimba, aldo-aldo tang sisimba, kaya e ta makapamatawad karing kapara tang tau, hipokritu tamu, hipokrita tamu. Bakit pu? Kasi potang sisimba ka, e ka mu kabud manyawad kapatawaran king Apung Ginu, e ka mu manyawad ketang pamangailangan mu. Nune pakatandanan tamu, potang sisimba tamu, keta pang bungad, anyawaran ta ne ing pakalulu ning Apung Ginu. Nanu ya pu waring bungad? Kaybat tang meg-sign of the cross, nanu itang re-recite tamu? Magkumpisal ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, at kekayu kapatad. Keta pang bungad, manyad ta nang tawad king Apung Ginu. Ninu itamu para e ta makapamatawad karing kapara tang tau? Amen? E payari karin. Atin pa, sabian ning pari, "Ginu pakalulu." Nanu ing sabian yu? "Ginu pakalulu." "Kristo pakalulu." "Kristo pakalulu." "Ginu pakalulu." Diyos ko, manyad tang tawad king Apung Ginu. Kalual ta pisamban, e tamu makapamatawad karing kapara tang tau. E tamu pu hipokrita kanita? E tamu hipokrito kanita? E ya pa mayayari kanyan. Pangadyan taya pa ing Ibpa mi. Pangadyan ya pa ing Ibpa mi. Ibpa mi. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ring sala mi keka. Meaning to say, my dear friends, every time we pray the Lord's Prayer, we are asking the Lord to forgive us. Ninu itamu para e ta makapamatawad karing kalupa tang tau? E ya pu mayayari karin. Atin ta pang pangaku keng Ibpa mi, ulitan taya. Ampo ing pamamatawad mi ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Aro Diyos ko, e ka mu pala manyad tawad king Apung Ginu, istung pangadyan me ing Ibpa mi. Sasabian mu mu naman kaya, pangaku mu mu naman kaya, Ginu, retang mikasala kaku, patawaran ku la naman sana. Aro Diyos ko, kala-kalale kayu, potang pangadyan ye ing Ibpa mi. Deng aliwa pu mu, terak-terak la, potang pangadyan de pa ing Ibpa mi, da ne man pala intindian. E pa mayayari karin. Bayu ing komunyon, nanu ing sasabian ta karing kasiping tamu? "Peace be with you, peace be with you, peace be with you." Tanu mung sinimba ka, atyu ya naman ing kapate mu, makananu meng sabian tang "Peace be with you"? Anya pala ring aliwa, ngara, "Psst, psst, psst, psst." Atyu ya pala ing kapate da. Amen? O, iting pamanyimba tamu, manyad tang tawad at pakalulu king Apung Ginu. Ninu itamu para e ta makapamatawad karing kalupa tang tau? Ninu pu reng ating kapate kekayu, magtas no mung gamat? O reni, reni, honest la. Pero karakal da pu reng alang kapate kene, palakpakan yu pu ing sarili yu, pangaganaka yu. Among, ala no pu reng kapate mi, penalangin mi nong mangamate, aro Diyos ko. Pakatandanan tamu pu, nung angga na ngeni, e me kasabi ima mu. Nung angga na ngeni, e me kasabi ing asawa mu. Nung angga na ngeni, e me kasabi ing siping mung bale. Nung angga na ngeni, e me kasabi ing kayabe mung mag-serve king pisamban. Ing Apung Ginu pin mamatawad ya. Itamu pa kaya? Ulitan taya pu ita. Ing Apung Ginu pin mamatawad ya. Itamu pa kaya? Sabian yung masikan kareng kasiping yu, patawaran mu ne. Maging malugud, maging mapamatawad, at maging mapagkumbaba. Tandanan yu pu, e ka makalugud nung e ka mamatawad, e ka makamamatawad nung alang kapakumbaban keka. Sana pu nung ating ketasan kekatamu, ilako ta na. Masakit man, pero kailangan gawan tamu. Uling ngana pin ning Ginu tang Jesucristo, ing taung tatas ne ing sarili na, mibaba la. Ing taung bababa ne ing sarili na, mitas la. At e yu pu kakalingwan, ngara pin king amanung Tagalog, ang taong marunong magpakumbaba, pinagpapala. Ang taong mapagmataas, walang mapapala. Sabian tayang masikan ita, ang taong mapagkumbaba, Pinagpapala ang taong mapagmataas, walang mapapala. O yan pu ing Martes Santo, o yan pu ing Holy Week. Gaganakan taya ing lugud, pamamatawad, at kapakumbaban ning Apung Ginu kekatamu. Sana pu kalupa na, maging malugud tamu, maging mapamatawad tamu, maging magpakumbaba tamu, manggaman king alang angga. Amen. Talakad tamu pu. Kareting aldo, a nung nu i Kristo menalangin ya at menigapu kang Ibpa na king kalungkutan ning keyang pamailasa, manalangin tamu kambe ning kababan at lungkut para karing kekatang kasalanan. Nga tamung manigapu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, ing kakasal nang babaing Kristo, ban padalisayan ne king keyang daya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king yatu, a nung ta mabibie, ban ing Dios pagkaluban na katang kalusugan at kapayapan, kapamilatan ning daya nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing masakit at magkasakit, ban ing Dios dinan nong sikanan a lub at tetagan, makirake king kasakitan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing maniwala at e maniwala, para karing anggang kapatad tamu king mabilug a yatu, ban ing pamailasan at kamatayan ning Ginu tang Jesucristo, patnubayan ning Ginu tang Jesucristo, ligaya ing sarili tang pamanyubling mie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at ilino sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Anyawaran tamu naman pu king Apung Ginu ing gawan nong malinis ding pusu tamu, mananu na sanang ilako ne ing kamua at palitan nang lugud at kapatawaran, ilako ne ing ketasan at palitan nang kapakumbaban, ilako ne ing kaimutan at pamaging makasarili at palitan nang ganaka karing aliwa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, lumapit ka sana king kekang balayan at pakiramdaman mu ing panalangin mi. Malyaring dakal ke pamangailangan a e mi balung ipasyag, dapot balu mu la. At ipanigapu ming saupan mu kami kapamilatan ning pamailasan at kamatayan nang Jesucristong Anak mu at Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ing mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, balikdan mu lang mitmung pakalulu reting kekaming ain. Ike sanang makirake karing banal mung kalam, tanggapan ming bie ipangaku ra. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Miyayaninag na kekami ing keyang pamailasa at pangasubling mebie. Mararaig na ing dewakan kapamilatan ning keyang katapatan, at magaganap na ing pamigaganaka king pangayanib mi king metung yatu keyang kinabus. Kapamilatan nang Kristo, ring anghel karin banua, yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba. Kabang ala lang kupus magsaya arapan mu, makianib sa ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino at Pasiano ring kekaming Obispo, at ding sablang pari, lalung-lalu na i Among Aymard Ocampo. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose ing kabanal-banalan nang esposo, kayabe ring apostoles at ding sablang santos a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku yang babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Nyo, ing Kordero ning Dios. Ing Korderong alang sawang lulugud at mamatawad kekatamu. Mapalad da ring mayaus ban tanggap king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, isadsad tana sana king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maygat king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pawilang ngening pinandit e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, ing sakramento ning kaligtasan a ngeni mibabayu king kekaming sikanan, pagdala na ke sanang dake king kekang bie manggaman king alang angga. Amen. I Judas Iscariote, e ne pu ikit ulaga ing Ginu tang Jesucristo, anya sa't malagwang pigtaksilan ne i Jesus, malagwa kayang pigpalit ne ing dignidad na, at pigpalit ne ing pangayalagad na king Ginu. King pamikasala tamu, maging taksil tamu naman king Apung Ginu. Pero sana e tamu sasawang magbalik lub king Apung Ginu. Uling tandanan tamu ing Apung Ginu, malugud ya, mapamatawad ya, at mababa ya lub, lalung-lalu na karas kekatamu. At sana, anting Katoliko, kalupa ning Ginu tang Jesucristo, mikakalugud tamu, mipapamatawad tamu, at papanatilian tayang kapakumbaban karing pusu tamu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. At bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, kambe ning kekayung familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan meyari ne, ume kayu king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.